Слезы, радость и несмолкаемые аплодисменты. Так в Эскихареме в банкетном зале «Салхат» прошел концерт театра «Алтын бешик». «Яша ватан, яша миллет». Глубокая, наполненная духом патриотизма, любовью к родине, отражающая боль и переживания народа концертная программа. Концерт захватил с первой минуты исполнением любимых артистов Сейтаблы Меметова, Эмине Джевдетовой, Дилявера Ситтарова, Алие Бекировой. Голоса, дарящие тепло, вселяющие надежду и словно говорящие своими песнями «Яша ватан, яша миллет». Сау болсын халқымыз, толдыра салонларын біз олар үшін çalışамыз, çünkü seyirci olmasa biz kimге керекміз, doğru mu? Ana vatan Kırım'da serbest yaşayık, yaşasın vatanımız, yaşasın milletimiz. Halkımızın ruhunu, vatan perverligini kotarmak için bu konser programımızı hazırladık. Şimdiki ağır günlerde adamlar oynamağa, gülmege, olurga kıyındır. Ama biz onun açık ruhumuzni kotarayık deb bu programını hazırladık. Men Yaşa Vatan, Yaşa Millet konser programmasında iştirak etmek pek memnunum ve milletimiz güllep yaşasın, bizni herkes alkışlasın ve hepimiz beraber olayıq. Bizim halkımız ruhtan düşmesin. Her şey yaxşı olacak. Başkaca olmak mümkün değil. Bizim başka yolumuz yok. Biz bunda ana vatanımızda yaşap, inkişaf etmek gerekmiz, yaşamak gerekmiz. Bala doğurmak gerekmiz, terbiyelemek gerekmiz, vatanımızın tiklemek gerekmiz. Режиссер концерта, художественный руководитель театра «Алтын бешик» Белял Белялов. Концертная программа, включившая в себя песни о любви к родине и народу, сопровождалась стихами известных крымско-татарских поэтов. Uzaklarga ketsem bile, kene kaytıp gelirim. Çok yerlerine bağışlap, şiir, türkü ayttılar. Ecdatları temel koygan, toprağına kayttılar. Bütün konser programmasına hem böyle sevimli halk yırları yankıray. Hem bir sırada mına bu yırlarının beraber bizim en meşhur şairlerimizin şiirleri, acayip şiirleri yankıray. Şakir Selim, Yunus Kandım, Situmer Emin, anda da bir sıra Abdülaziz Veliyev şiirleri hem o kadar bir yürekke tam barıp ura menimcesine bir satırı, bu şiirinin satırı ve pervasız kimseni kaldırmay men bilesem. На 2 часа зрители погрузились в атмосферу единения и не скрывали эмоций. Pek beğendik, pek acayip bir konser oldu. Öyle bir güzel yırcılarımız pek hoşumuza geldi. Hem de bekleyik daha gelecekte böyle konsertler bizde devamlı olsun diye. Просто отдохнули, очень прекрасно, очень хорошо. Allah sağlıklarını versin, pek beğendik, pek güzel konser. Böyle konserleri çok şey yapış gerek, mutlak çok şey yapış gerek bu konser. Bir yılda bir kere değil de, eğer ayda 2 sefer, 3 sefer gelip böyle konsertleri adamlar pek sağınlar böyle konsertlerden. Cemaat kol tuttu, geldi, şenlendik, kuvandık, oynadık ve tek yaxşı teşekkürler kaldı canımızda.
огромное спасибо нашим артистам, что они уделили нам такое внимание, приехали в наш город и показали нам волшебный концерт, от которого мы все в восторге. Конечно, почаще, побольше бы таких выступлений. Hepsini beğeneyim, bütün artistlerin seveyim. Bilmiyorum, yüreğim tolup taştı. Böyle ağır zamanda bizge böyle şey yetişmeyedi. Pek kuvvandık. Какой-то подъем на душе, вот что-то вот такое родное, что вызывает такие чувства, вот прям связь с родом, с бабушкой, с дедушкой, вот то, что они нам пели, песни нам учили эти. И вот это все воспоминания поднимаются вместе с такими концертами. И очень здорово, что они есть, что они ездят по Крыму и делятся вот этим творчеством, этими чувствами, эмоциями с народом. Bu günlerde bizge milli ruh yardım etti yaşamağa. Milli ruh koymak için bulan konsertler pek gerek. Koridiniz temaşı adamlar hol tuttular, niyetler. Bu bizim birleşken bir vakiyalar ola. Sağ olsunlar, bar olsunlar, çok muhabbetler olsun. Концертная программа завершилась песней «Яша Ватан, Яша Миллет». Восторженные зрители стоя подпевали и аплодировали, долго не отпуская любимых артистов.